Kardom, Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan pini nelitum athengno do yo, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan alangliphan non along Karbi Anglong along soluk sodak atomon nangjak apot la border issue aputhak alam si neli ite tini karbi ponji pusi ningthe ponlo, lasi alam nangkethan pon. To border alam lo ke di na. Ta border alam pulo tangte, non jasemet, non hetjong alam keklang abang ke lake Muthade along lam keklanglo, lapen dak Ami along tame lam keklanglo. Lasi lahaihui alam ke lake pini het le keklangpo alam kalilo, laso aphan nangklanglo, lapen non hetjong nangklanglo, lapen ephrang ke lake jongsi sini pame pulo tangte lake klangbompo. Lasi laso aphuthak along neli ahin pen kipuji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso ahoi adui kosonsi ha ningkan 1950 aningkan konatnatsi kasiri ma, lapen itum alongle aplang ko-ansi kedo ma, hala kachelongvetji aphan abang ke alanglitum ahin pen sai abang ke dengdeng nangpo. Ke sai dengji pulo tangte la abang ke rat atum pen ke siri un-edei mati. Dak helo, dak helo pu ke siri un-edei. Lasi lake Government of India, Survey of India, Assam government atum ke lake laso kacherap abang ke lake dovek nangji. Lasi alanglitum ahin, alanglitum aphansi pu nangkokpo, alanglitum arideng alongsi jakong kedokok, authority kedokok. Laso ahoi adui kasiriji aphan prapjin pen alanglitum dak survey abang ke klem abang ke kenangsot do pusi neli ahin pen ke puji. Lapen la keklemji aphan abang ke apor ke nangkokji. Lapu amei kachepha, kachingki kachethan, kapekroi kadokave labang ke apor ke nangkokji, lake chinilo. Laso isi ahut haladak ahoi adui arat atum aphan kosonsi ingsamjin pen kapedolongji ma, hala aphan ta sai kedengdeng nangji. Athema pini pi pone, penap pi pone, halaso alam abang dokok ti. Komane aphan theng a, komane aphan theng kaplak adi, aphi ke babu puson dokok ke mati. Lasi haladak rat atum, Muthade le punon, halapu Ami ale punon, monit atum kaike sitame laso kecho kejun aning ingsamse lason ke dokoklo. Aning penap pi tongman pon lason kamatha abang dokoklo. Lasi haladak kopusonsi ingsamjin pen pupu arat atum kopusonsi kapachelat longji ma, halaso abang ke sai abang ke dengdamvek nangkokji. Pulo pulo tangte alanglitum dam pen Meghalaya government aphan ta choningri nangji, alangli methang arat atum aphan non hala ahoi adui aphan survey-etlo, seta laso abang non ke lam kedokoklo mati. Lasi la lam kekapeklarji aphan India sorkar atum pen lam peklangkle tik, lam peklarkle tik abang ke halapu Meghalaya kedo arat Khasi akorte ingjir atum aphan sitame non ton dam pen pini aposter kopine, atar bangthek hekdam jok pen, lason abang ke keklemkledetji aphan abang ke Meghalaya sorkar atum tame methang arat aphan kachepareji aphan abang ke choningri nangkokpo dak Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke. Lasi lason athaksi ilitum lapu anatthu abang ke neli theklong abang ke chepare nangji ason amung do seta lapu rat atum abang ke neli theklong abang ke aning ke chepare dingpiklo. Parnasi sitame dak ilitum atar bangthek phurjok sitame jok ta chechokdun dut abang ave mati. Lapen dak Muthade along ta thengpi thengphrang chortekang-et seta jok ta chebongdun abang ave, chechokdun abang ave. Lasi neli ahin pen abang ke dak Muthade lapen Ami along tebok terai kedo arat aphan abang ke neli ahin pen abang ke choningri, chorolo pu abang lo. Alanglitum ingsamjin pen halaso ahut kachechakdun un apot. Jongsi halaso de pini penap pusonte lake chokdunpo pini arni Karbi Anglong arlo kali, Meghalaya kadokave la ansose si laso amei kachetaranpo, ining kacheso abang si lake jasemet thedungpo. Seta alanglitum ingsamjin pensi laso apor abang ke papadam theklo apot neli ahin pen abang ke choro pajirlo. Lapen non amat neli ahin pen puji ke amohet pen kiputang alam asonlo. Halapu Meghalaya arat aphan sitame kopusonsi amethang arat aphan non areng kelok pen pudamlo pulo tangte status quo. Non kopusonsi kedobom ma laso ateng non amat kedobom. Dei, pupu lapu, halapu helo ahoi, halapu helo ahoi pu lason ningjeje pen, lason chejongje pen, ingsamjin pen kedo kethakji aphan si neli ahin pen abang ke klem nangji pusi mathadam, si la keklem thekji abang ke Karbi Anglong Autonomous Council henlo. Te, ethe alam, la, non ke hadak ke KSA atum si do, hadak si tonlo la administration pen la council atum pusi umra da humri am diten ma, laso aputhak nangli pilo pin. KSA atum si hadak ahoi adui along kehon dam nangkok lake. KSA pudet kali, neli ta kedam nangji abang lo. Neli ta kehon dam nangji abang lo, lapen kadokave dak rat det do-an sitame hadak apor chipi dam pen halaso ahoi along abangke kachehon dam abangke kenangsot. Kehon dam ke kopi athe lo. KSA punon, kaprek kaprek asong punon, hadak kehon dam athe abangke lahelo, Meghalaya pen ongdung atum arat abangke chingrumpo, dak vangpo, sapso dak chihuri sai ti dokoklo, alam lamki dokok titi lo. Lapen police ta vang vang. Lasi halaso ahut kopine soluk sodak atum an japdet pulo tangte, komatlo pangsamdunpo, komatlo dak lam kemedun kemethandunpo, komatlo ning pathedunpo. Lahai lam ke dokok ti mati. Lasi haladak kahumri damchot kali, haladak arat atum aphan aning kepathe aphan, haladak anuttin ta ijo joni dodam pen, ba humri dam pen, lamdun kachethan dam abangke akenangsot lake. Lasi ilitum si dam pen, ahoi adui kasiri dam nangpo aphan le dak dodam kali. Lake haladak ahoi adui along kedo arat aphan aning kepathe dam si kedo dam. Lasi ahoi adui kasiri nangji abangke muhena neli pu-et lake Karbi Anglong Autonomous Council atum si klempo lake. Lasi non council aphan si neli arju thule thotpo. Non ilitum rat jongjong atum, song jongjong atum haladak niko-an lo dak dopo ke. Lapen haladak arat atum sitame niko-an lo kesung chechakpo ke. Lasi parnisi isi alam arjan lang pen neli mekkri buprup, inut asarpi aning ke-oi pen nangtum pherangke aphan nangchethandun. Karbi Anglong Autonomous Council atum ahoi adui nangpeklar thekji ma thekthe ma nangthan dak oi. Itum ke dak ke kesung ke chechak torlo. Dunjui khangjang bo kali tangte dak ahoi adui nangpeklar lo. Seta la pulo pulo pu laso abang nelitum aphan pamang rup pamang ram pen abang laso akesung nangpachechak nangre abang ke nelitum ke chechak torlo pusi pu. Lasi lahelo neli lake puji pu abangke. Niko-an lo chechak nanglang ladak ahoi adui ke, kedo arat atum. Lapen nelitum sitame hadak ningkan arjon arjon the hadak dodam lun pen ke nelitum ta hadak arat pen ning chipatheji aphan abangke klemji abangke sungkrung. Nelitum ta methang ahem rit do, keklem nangji ason mung do, hadak dodam klungji aphan abangke akachir sakit do. Lasi lason nangchenek ne pen, lason nelitum aphan hadak kesung nangpephophe pen, Karbi Anglong Autonomous Council atum non prapjin pen ahoi adui kasiriji aphan klem nangpo, lapen laso keklem esek abangke haladak arat atum aphan ingsamjin pen kapedo longji aphan abangke pupu arat aphan sitame la ahoi adui alam pen pu chedampak pu chevangpak laso kapeklemkleji aphan abangke Meghalaya sorkar aphan ta methang arat aphan kachepareji aphan abangke alanglitum ahin pen lam pale nangji pusi neli ahin pen ke puponpo. Ante nanglitum asong pen lason kahumri dam dolo ma non pu? Nelitum asong pen humri damlo. Chu la arni ke neli non ning avedetlo. Seta Muthade pen Ami along alam kedodet pen nini nithom aphi ke nelitum ahin pen dak Muthade along ta humri damlo. Haladak arat pen abangke chingki damlo. Lasi akesung kopi athelo. Lake nelitum ahin pen ke arjuponlo. Lapen aphi abangke memorandum ketok, pinpur alo ketok setame dak nelitum asong APHLC asong ahin pen ke cherapdun longlo lapen CEM arideng tame methang Muthade arat atum si dak ta pajirdam longlo. Si hadak kachingki chethan dam alam ke muhet jong neli nangli pen kachingki osi pen, nangli pen kachingki osi pen alam ke neli than pajirmi ponlo si neli ruirelo. Seta hadak chingki chethan dam ta lasonthot si nelitum chingki chethan damlo. Lapen aphi abangke Muthade along chingki tangdet aphi abangke nelitum pu barato anta palelo Meghalaya lutpet si ho, Langhemphi Ami anta nelitum ahin pen pale dam lapen dak chingki chethan dam longlo. Lasi hadak arat atum aphan sitame itum thekthedet sita, leledet sita, aning lamthe isivet pen aning pathe dam aphan abangke nelitum ahin pen klem dam longlo. Lasonthot si mane district border along ta lason longle nangkelpet dolo, laso aputhak nangli pilo puile? Isi alam ahok. La Meghalaya pen Nagaland a-border along hur chodutlo pulo tangte, jasemet itum daksi itum ardi pipi dite. Heno nelo, anta puta ahoilo ke mati. Si inter district le punon, inter state le punon, la ahoilo lake, Karbi Anglong alongle lo. Setame, kopi apotsi halapu Nagaon district, Golaghat district pen ilitum ahoi adui nangpe, ilitum aphan nangpetlo pulo tangte kopi apotsi ilitum isi chepathethedet titi ma halabang ta charju charju meme lo. Lasi neli ahin pen kipuji pu abangke non pu Socheng Dhenta constituency arlo sitame halapu Nagaon district pen nangkepet, haladak arat atum kethan ateng pulo tangte pini kilometer 7 pen 10 angbong anke nangpet dolo pusi pulo. Lapen neli ahin pen ta chechardamlo, si kilometer 10 an pu neli ta pudak thekthe, seta nangpet ke nangpetveklo, la nangpudak unlo. Lapen laso apor chit ahut si CEM Tuliram Ronghang kehai pen abang ke Karbi Anglong alongle ke aphrang ke 10,434 square kilometer. Seta non abang ke 11,000 square kilometer abang ke le kailo pu kaningje dam abang ke lake mangthu melo he. Alongle nangpet ong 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 pu abang ke lake son ke kali dei pulo ho. CEM kehai ta la abang ke katene tahai lo, kopine kemanghu det tahai. Matangte komatne alangliphan kethan kapare atum alangliphan kepamanghu tahai lo. Seta lake longle nangpet ong ke lake ave ong ong pu lake la-an abang ke klardak lo. Lasi non apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council atum ahoi dui nangkepet pulo tangte lake inter state border le punon, inter district le punon, alanglitum ardi pi nangji abang ke lake isivet lo. Lapen ilitum rat atum sitame, nahok pele nangpet sitame ilitum ardi pi nangji ke isivet lo pusi neli ahin pen ke puji. La abang ke arsi krung alam lo lake, sikjit alam neli ahin pen puji ke ahok alam lo. Athema ketheklong tang an. Neli lasi pupu, non laso halapu Nagaland border anatthu. Cholom eviction keklem. Halapu eviction keklem along ke Miya atum, jasemet Muslims atum kedo arong si tharle lo mati. Halaso ta ongdung rat atum ke choro pajirdunlo. Neli pulo, choro nang, arju nang, seta non kalilang, tong ong lang pu neli seta pudunlo. Tong ong lang. Ahok ahak mukhe ajoine si la alanglitum eviction keklemlo pulo tangte neli ahin pen ta poho kali mir alek ta neli ahin pen vekdunji pu pulo. Lasi, halaso ta neli pulo, haladak Muslims atum aphan karlen binong si haladak ke eviction keklem. Jongsi kali pulo tangte dak PGR, VGR alongle along kedo, dak Kopili homosti arlo kedo Bihari atum aphanta eviction klemtha. Lake aron si dokoklo, eviction klemvek nangji pulo. Jongsi eviction klemdet hai pulo tangte neli ahin pen ta kroipo, laso council atum, laso Tuliram Ronghang kehai atum ke khei apharman si la eviction keklemlo pu neli ahin pen ta kroipo, lapen neli ahin pen ta poho mir alek arvakpo pu neli pulo. Ta klemkle kedi pini arni anta, dak PGR, VGR alongle along kedo atum aphan pini arni anta eviction klemkle. Pulo pulo tangte lake don atum rap atum khei apharman le halapu Nagaland border along eviction keklem kali. Lake Muslims akhei atum aphan BJP atum karlen, dhormo ahin pen karlen apotsi eviction keklem. Langkaijan along ta eviction klem. Hadak ta jasemet ke Muslims akhei atum si dak ta do. Lasi lake Muslims akhei atum aphan karlen pensi eviction ke keklem. Lapen Assam along ta neli a district mate neli bublo aphrang Himanta Biswa Sarma alam toi pen eviction keklem ason dolo, ta Muslims area. Lasi BJP asong pu abang ke lake Karbi Anglong arlo det de, Assam arlo det de, detpi angkang arlo masi latum ke dhormo alam pen kephlak, ke dopik, kelangselet dopik latum ke lake klemvekpo. Lasi non dak Karbi Anglong arlo ta non kachari bom council atum, Tuliram Ronghang kehai atum abang ke Karbi akhei aphansi eviction keklem unchotlo. Seta bang konamana atum aphan dak aron ateng pen eviction klem nangji pu abang ke lake klem haihedetlo, pi apotlo, athema vote longledetpo ke. Hala helo atum chematha ke. Anghoi along ingni longbom nangpo, halapu arat, amethang arat atum abang ke aphi-ong, aphai ave-ong ta thang alam avelo. Aphi-ong, arideng tangka ave-ong ta thang alam avelo, aphi-ong, voreng avarsai kelong ave-ong ta thang alam ta avelo. Seta alanglitum abang ke inghoi along ke ingni longbom nangpo, la-an vet. Lahelo, neli kachini. Ante la sar kepangcho longle alam aputhak koson na, laso aputhak nangli. Ini la council aphan, ini High Court pen hailo. Tame council along pilo laso aputhak apot, pini anta eviction sedetpo. Nangli ahin pen pilo laso aputhak alam ini. Sarthe Phangcho alongle alam aphuthak lo pulo tangte ning dukpik hangjang. Ning dukpik alam abang lahelo, alangli ke laso alongle plang aphan kachesong si non ke sar buk hangjang lo. Non lampar le kaningje kali, non ateng council atum aning angthin kethe. Angthin kachepathe ateng pulo tangte Phangcho asangho labangso alongle kejok. Alangli chethektekang longji ma longle ma lapu-an angdeng si non ke dokok. Kachedan ningkan thomkep ta kepeng ko laso alongle aphuthak ke. Ha Guwahati High Court along Phangcho asangho alangli note akhi adat kedopik pu amonit kali. Alangli Guwahati High Court along an kachedan nangji akenang masi ave. Longle phelang aphuthak ke nangli High Court along le dam sita, High Court asor kipuji ke, Karbi Anglong arlo ke longle phelang aphuthak ke Council arideng alongsi dolo pusi puji. Ante non Karbi Anglong Autonomous Council atum arideng alongsi longle phelang aphuthak kangsai ajakong dokok le pi apotsi pini arni anta Sarthe Phangcho aphan longle pithektedetlo te. High Court asor pu-etlo mati. Lake council arideng si dolo pu pu-etlo. Lapen CEM Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai banghini ni aphan ta lam pen penang an chiningrilo. Seta laso apot pichun-edetlo. Amarsing Tisso kehai aphan neli phone pen ta penang an chiningrilo. Alangliphan kachetong asungpik mati. Phone pen chiningripiklo. Neliphan nangkethak lapu helo. Longle phelang alam ke apor nangpik ti ho nangli. Lasi ningning nangji pusi neliphan nangpu laso nangthak ke. Amarsing Tisso kehai. Seta dak highway four lane along le longlo pulote prapik. Dak abang ke penap penap dik mata patta nangji pu tangte pidet pu, selamdet pu lake. Pi apotlo dak ke ma dak ke kuti kuti tangka dokok ke lake. Lasi Amarsing Tisso kehai aphan nanglitum achatai pensi neli ahin pen ke pinremlo, neli ahin pen. Sodak pensi pinremlo. Athema Sarthe Phangcho along le alangli kachedan ajirding piklo. Amarsing Tisso kehai cho batai kehai ahut abang. Halaso ta chiningrilo lata pichunchedetlo. Non halaso, hala kedamtang ahut jutkok pen non election haithu-et non pini arni anta chunchedetlo. Seta dak four lane along le long abang ke pini penap pini penap ta alangli longle patta pi-un. Seta Sarthe Phangcho aphan abang ke longle phelang ta pi-un-e. Lahelo mante. Dak non alanglitum khei aphan kachinghon pu amphek kachepaklang ke lahelo ma, Amarsing Tisso kehai lapen Tuliram Ronghang kehai. Alangtum banghini aphan jasemet neli adai piji abang ke Sarthe Phangcho longle chelongle aphuthak abang ke. Te isi alam, nangli aphrang hala Royal Bakery along case kosonsi nangliphan pabon cheklo lapen nangli hala somoi koloso asong alongsi dolo? Oi. Royal Bakery a-case along alam pulo tangte lake neli 24 plus along chesong bomsi dolo. Halaso ahut nangpabon longchek athe abang lalo, sapso thanjir nangkokpo. Hin kethu kejor pulo. Laso ajoine pen abang ke bang phlikep sose jasemet rengma arat atum lapen Karbi ta do laso neli ning do tengte alangtum dak hospital alongsi keso chelang nangkok. Lapen aphi abang ke laso kulat ingkir nangji pulo ingkir cheklo. Ingkir chek pen aphi puthot ingpu thu-ak. Thang council pen thang order ta ave, thang alam toi ta ave pinsi ingpu-ak. Anke halaso ahut abang ke rat ke chehang jolo. Athema laso kulat ingkir nangji pu ahut ke 24 plus pen jasemet ardi pilo mati. Lapen kaprek kaprek asong dolang he. Neli asong amen pu-et un-edetlo jo. Anke rat abang ke nelitum ingkir nangji pu asong atumsi nangjongrinlo. Tangka cho-endet ma, nanglitum tong pangpu toi ma pusi nangjongprelo. Lasi halaso jasemet ining kekang ining keso ta dolo he. Athe nelitum lason klem longle. Hala abang kangpu-ak ke lake council atum kachedondun dokok ajoinelo ke mati. Lasi aphi nelitum kedam ahut abang ke neli ta invest si damthulo alam abang ke. Athema aron re ke kalidet mati, aron pen mati. Hala kaprek kaprek atum kaprek asai sikjit masi nangdun un-edet laso ahut. Mat ketong solo ma neli invest si damthulo. Lasi neli arjudamlo, nangliphan dak kulat ingpunon pu council pen nangliphan nangtoilong ma, alu nangpeklang tha pu. Alu avedetlo. Te koson te alangli hadak kangpu-un. Laso alam chipu bom ahutsi police atum ta tebok terai si dolo. Kaprek kaprek police atum neliphan thang nang-arjuchot. Pi apotlo, nangli dak ke abang ke pi apotlo, lam kipu nangkok ke pusi nang-arjuchot. Seta Siraj Ingti, Siraj Ingti inut police Karbi ta Karbi akhei lo, alangli vang pen neliphan lam ethe nang-arjuje pinsi neliphan ke nang-ardep phitlo. Neliphan kecheng nang-ardeplo, neli hormu ta alangli pehenlo. Lapen neliphan nangphan pon thorthor si ha dak outpost along, town outpost along nangpondet si, dak si nangbikok outpost along si. Lasi Siraj Ingti puson son inut a-police. Alangli hadak vang pen ke neliphan arjuvek nangji apotlo. Ahin kethu kejor ke Roy Bakery. Police along kachingnang chonang abang ke neli, a-case kedo abang ke neli. Lapu-an chetonlo, la rat atum la arju-ik tha to. Neli hadak chechokdun kali mati neli. Neli karjudam, komat si nangtoilo pusi karjudam hadak. Komat alam toi pensi dak nangni, laso kulat kangpulo pusi neli Roy Bakery ahin atum aphan karjudam. Police abang hala alangtum aphan arjuje si, koson konat order pensi neli kangpulo pu arjuje si, neliphan abang si Siraj Ingti kehai abang ke ha outpost abang nangpondet. Lasi laso alam abangke neli pini arni anta laso abang ning ke, ning oilak, ning ke oi thedung do pini arni anta. Laso aphi abangke neliphansi dak outpost along abangke complain pidetlo, FIR pidetlo, neliphansi a-case abang dokoklo. Laso a-case neli dak district court along neli kachehelap nang ajir keding so kali, pini ansi a-case ketang lang. Lasi laso case aphi abangke kopai kemelo non jutchitlo he. Seta penang an abangke neli chehelap nangkoklo. Atomo ke lahelo. Te, kejutsi lo he. Nangli keso pen ko-an non abang keme la ba. Halaso amoi nangliphan penang an rat atum nane aning angsam pen pini lason nangpi pajir do ma? To, keso ke-un-e alam pulotangte jasemet neli ning arlo aphrangsi kevangcheng alam ke lahelo rat. Neliphan ICU neli damsetlo, dak nithom na chitim bak ICU along do nangkoklo, lapen anparta me ICU pen neli nangbar phlot pen dak cabin along dolo, cabin along neli nithom bak dolo, anparta ke neli maithai along ta dun undetlo. Lasi rat si neliphan ke nangthurphlut pusi neli ahin pen puji. Athema neli cabin along neli nithom dodet pen abangke asapso jakong abang chelong pirason lasi rat ahirjume thepik hangjanglo pusi neli ahin pen kechipupo. Athema adhormo tin atum sitame methang methang arnam arni aphan ke chikilo, methang methang arnam arni aphan chardom rep pusi neli ahin pen ta abirta kelong pamelo, lasi kadokave aphan ta neli ahin pen ke chorolo. Lapen hospital a-bill along kadokave lakh isi abat sose hadak. Lakh isi abat lo he. Hadak itum a-bill kele. Lasi lata itum hem pen abangke jasemet neli po neli pai atum abangke matha sung ojok phlotlo. Akhi adat ik ojok phlotlo. Jasemet ke rat atum si komatne sika komatne pharo pu kachirung si hospital neli keso chelang esek ta rat atum si neliphan keso ta ne langdet. Lason angthangsi kedamtang ahut neli dak phate kejang ahut ta. Halaso ahut ta neli bail ke-en nang ajahak atum chinine det tahai, isivet a-case kali, sonni a-case neli bail che-en nang laso ahut ta. Sonni a-case neliphan nangbonlo lapen neli hini a-case bail en nangkoklo. Halaso ahut ta rat det atum sika pharo kachirung pensi neliphan ne langdet halaso ahut ta. Lasi neli rat apharman lo, lapen rat si neliphan non kevangji arni an sitame neliphan nangchetongdun pu pusi neli ahin pen ke ning chethelo, lapen neli ahin pen sitame rat apharman si klempon pame pu pusi neli ta rat aphan abangke chechaklo. Lahelo neli non abangke ingtanglo, aphrang ateng an ke kalilang he, seta neli non maithai anta le dunde dun unlo. Neli non kecho kejun chelanglo pulotangte kai ateng kai apran an ke chelong thupo pusi ning thelo. Chorolo, pini la Angtong Ingti sir aphan ta, alangli lapu-an nelitum ala, ya, news channel along, lamthe isi neli nangklarta pen nangpachini nangpa, kardom sir. Kardom.